Aba za minisita. Kandi musiime na purezidenti mumuteerere omu ngaro ahabw'okumugarura omu ofiisi. Kandi naimwe mbasiime aba Kakamba ahabw'okutuheereza eigana ahari eigana. Hati eki nasiimiraho nareeba minisita, nimumanya Isingiro tukaba twine ekizibu, bakaba bagira ngu Isingiro ngu eine ejwa, ngu eine ejwa, ngu obutare bakabukinga, baiha byona. Kwonka ku twaherize twashutama twikirizana, twagyema ente zoona ez'omuri Isingiro, twagaruka twakurosinga twagyema n'ente omuri Tanzania. Ahabw'okuba nitumanya abantu baaha ngu nimuriisiza nkahi. Nitubamanya. Mbwenu yoona Northern Tanzania n'eyaitu. Hati twazigyema zoona, ku twaherize kuzigyema, Ow'ekitiinisa Purezidenti obu aija Isingiro mukaraba ku yaigwire facility y'emibazi ey'okugyema ente ninga shi ey'okugyema amatungo. Hati twineho omubazi ogurikwingana na miriyoni emwe n'ekicweka. Ekyo nikimanyisa ngu itwe Isingiro titukabura mubazi gw'okugyema amatungo gaitu. Mwakyenga? Hati ahi ndikugambira ebi, abariisa nimbasiima munonga ahabw'okugira ngu mukarugyezaho mwarwanisa ejwa, omuri Isingiro titwinemu jwa. Ka nyija kushaba chairman LC3 mube ab'amazima gabahindure ab'obusingye. Ekyabekyeremiise obutare bwanyu n'enkwe. Engira ki? Enkwe ez'okugira ngu bakinge obutare oriya agume natunda nk'oku akwenda. Kwonka akatare kakuba kaigwire wahurira oriya ku yagira ngu we yagurize yashemereirwe. So hati omwana ku orikureeta aha embuzi yaawe waheza kutunda Waaguza nikyo nikimanyisa ngu waateeka esente nkahi? Ku okuta esente omu shaho na n'ogwo ow'egomborora ogwo nawe ateeramu ka risiiti nawe afuna local revenue etambuza emirimo y'egomborora. Ba beeka babone oku baahika aha disiturikiti, Dorosi abone oku yaija, n'obuhanda bwanyu babone oku baabushara. Mwakireeba? Mbwenu niinyenda akatare aka mukakwate n'obwegyendesereza. Murwanise omuntu weena otakwenda ntunguuka mbe niwe yaaba omwinazi waanyu. Haagira haabaho ejo ahi yaabaruka, mugambire chairman w'egomborora, mwine GISO w'egomborora, mwine sub-county chief, mwine na veterinary officer ari nkahi? Ashemereire kuba naaba ari aha nawe tinkumanya ahabw'enki etiija kugira ngu n'orwamukaaga. Mbwenu nooshusha n'omwishiki n'omukazi ningira yaaza kuteekyera iba. Hati niinyenda ngu akatare kaanyu ekiraabe kyona hati hariya haabaho ejwa muhakodoninge muhakome reero mukore ekirikubaasika turagurire ejo egyo ehweho reero akatare kaitu kagire ki? Kagumizemu kagumeho. Akatare aka tikatare k'ente konka nainga embuzi nainga enkoko. Akatare aka n'ebitookye naabireeba, n'ab'emyenda naabareeba, n'ab'obushera naabareeba, buri omwe weena ari nkahi? Ari aha. Nangwa eki ndikwenda mukuze munonga, akatare k'ebitookye omuri Kakamba. Ako ko akatare nikabaasa kuba n'aka buri izooba ahabw'okuba Kampala yoona neerya ebitookye neebiiha eisingiro nimukimanya? Mbwenu mureke kugira ngu akatare hati ahabw'enki omu ruti ngu akatare kari omu ruti ahabw'enki? Mwagira ebitookye byanyu birungi abanyakakamba oku nkubamanya oku mubyine mukagira ebitookye byanyu abaana b'egaari abaaki aba bodaboda bakabireeta aha mukakorenga n'abashuubuzi bakaguma nibaija nibaiha ekitookye aha niki nikimanyisa eki nyowe ogwangye n'ogw'okuguma ninkora emihanda nambwenu oruguuto rwanyu orwo hati nimureba ngu ndigire kurushara. Na hati ninza garuka nigarukemu ngaruke ndutereezemu. Mwakireeba? Hati imwe mugume enguuto zitereere, hariho oru sipiika angambiire na ba kansara baanyu, oru orukuruga kuriya kuruga aha kwa Rukuuka kwija aha, narwo nituza kurushara turutereeze, tubajoyininge na Kashumba. Hati twabakorera emihanda, imwe abakuba baine ebintu byanyu ebirikuza omu katare nibitambura gye. Mwayetegyereza? Eki eky'amaizi eki yaanagamba gari omu bajeti nituza okugatimba tukagatimba kare twamara gariho nituza kukora extension amaizi nago nituza kugakora tugadevelopinge abantu batunge amagira ki? Amaizi. So hariho ago agari aha nago gonka gonka gariho nimugamanya. Tanka teriho ahaiguru? So mbwenu niinyenda kubasiima abantu bakagamba muri abantu bakwekunda kandi Waaba otakunzire ekicweka kyawe, tihaine omuntu orikwija kukikukundira. Egi ensi n'ensi, timuhuriire ekyeshongoro ky'eisingiro? Teekaho obwengye bwingi n'ab'owaanyu, taho obwengye bwingi oreeke ngu ensi waagihindura yaarugayo. Niinyenda kusiima chairman waanyu ogu w'egomborora na baakansara baanyu aba babiri. Omu ofiisi baasyamu waasya zingahi? Iwe oine zingahi? Ogu aine 15, ogu aine 18 waazigaita ni zingahi? 43. 43 abaana boona nibatunga basare aha mukono gwangye kandi tihaine ou nyinemu obuzaare nawe. Ekikuru munonga n'okwigura akatare. Kandi akatare aka nitwenda tukaigure kandi kagumeho. Kwihaho naahurira ngu ngarama akatare kaayo n'orwamukaaga. Ngu kandi n'aka n'orwamukaaga. Mureebe oku muriija kukora ebintu byanyu, oba mushutama n'egomborora ya Ngarama mukaikirizana oba muhindura omu runaku, orunaku oru rwaryo orw'okwigura, nimubaasa kwikirizana ahakuba muri abantu bamwe. Muronde eizooba rirungi eri mutaine katare akandi akari aha rubaju, mbwenu oshange kari akatare kiri ahariimwe. Bariya bamanye ngu abashuubuzi baaruga kuriya baija kunu kandi harabareetana n'ebintu baatandika kwara aha. Niinyenda kusiima omuntu owaatuhaire omwanya ogu. Ku murahike mugire ngu chairman yaabasiima, yaakusiima webare, webare munonga. Kandi niinyenda kushaba n'egomborora. Hati ku naareeba mutabani wangye aine bwa risiiti ngira nti kandi yaareeta kuteerera abantu risiiti. Mbwenu niinyenda kumushaba akatare aka mubanze mukaheereze chance abantu mubahe obwire mutakubihaho sente. Kabanze kakwate. Kareze kukwata, wahurira chairman wangye? Kareze kukwata, kandi wantu corruption kayabihurira. Kareze kukwata ekyo kasita n'ensi yaanyu, nimushutama mugire ngu mweshati Abantu bariyo baizire, abashuubuzi nibashuubuza, hati bo ahabw'enki batakutuha akasente? Then mwaheza kwikirizana nka kanso yaanyu ey'omukuru ogu, hati hati omuntu yaatandika kushorosa. Kwonka mbwenu nka hati omuntu yaija hati yaareeta obushera bwe, okamuteera risiiti ya shilingi bitaano, naabaasa okukangarana bure kugaruka nkyakare. Oba mwayetegyereza? So niinyenda akatare aka kabe akatare k'omurembe. Kuturiza kugira ngu twaza kukombeka kabe kagizire ki? Kabe kariho. Seed school yaanyu eriho miriyoni, biriyoni. Seed school egyo eriho biriyoni ishatu na miriyoni rwenda. Nkabagira ngu ekiraaze hariya aha seed school, ekiraaze hariya ni Mbarara University ahakuba hariho Mbarara High School na Ntare eri hariya. Mbwenu ku ngarukire naareeba naareeba, naareeba egyo neeha egyo biri? Kakuuto Primary. Aba nabo baagaruka bagaruka omu ofiisi baayeshengyereza, naareeba naagira nti mbwenu shi hati turagira university erikusheeta nk'oku eraabe enuzire reero Kakuuto Primary eshushe kubi, nayo naaraganisa ngu nayo nituza kugikoraho. Then twikirizana hariho omuruka ogubaire gutaine primary school, Ntenga. Twikirizana abakama banyu aba ba kansara na chairman baayegamba, nabwo twikirize ngu ogu omuruka aka akashomero akariho tukakuze tukombeke abantu b'okwo nabo bagire ki? Niryo aha niryo ribendukirayo ni primaries. Then hariho na ngu ni Kashenyi manya nibiiha ebyo byona nituza kubikora. Reero ku turaheze kubikora